Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lafika kuno kujigwili ndito mtadalisoga bambe amena kwemegezela pa 16 bano kukala president wa dziko la Malawi. Your Excellency the President of UTM komanso amene mukale president wa UTM wa dziko la Malawi pa 16 September bano. Anthu mufune musafune, dzuwa liwombe lisaombe, mvula ivule isavume, mtunda president wa dziko lino kuyambira pa 16 September bano. Your Excellency the first lady to be timakunyadira na mai athu. Vice President athu olemekezeka Honorable Omar komanso MP athu Regional Governor, Public Secretary komanso Director of Operations akulu wose moni nonse tanyadira kwambiri President nangoli ndingokuthokozani kwambiri. Tukuthokozeni kulika chipanda inu msewu waku umene uli walikuniwu ukanakhalanso uli mu city center. Ifakani ndikuthokozani ya President msewu umene uli ku city center umene kuti 3 ways ka 6 ways ka jadi amene munakolesa mnalini munauza mayembingwa mthalika kuti ayi anthu amanjana nawo kumaona ngakhale pakoma pamacheza munthu kuziona pakoma pamene pamatuluka nsima. Koma China inalipa number 3. Kusanja kulidali wasa ukisisa kukosa sa Malawi ifezo nalipa wino. Koma China nekunduluka kulipidilia isa Malawi 2012 dukaturuka kwa maiko onse 100. Wafudi kisisa lelala tusipiki tukumakula ku China. Ife tukulepula kuzala tungwi nokuli tizita kasira mano tukulepula kuzala Parliament. Nukutimangira Parliament. Nunena kuti Parliament inoi komanso maofesa ali kuno silingakhala ndi misewu salongosoka. Uzungu ya Parliament ndobasa ndi misewu. Ndijaina amba interchange iyi. Ena kono makola sewu. Koma pati nthawi zambiri azibabwene ali tima amafusira wakati wapekezera kuti azidi mimba ndi adali. Ajina deriva ile mwana ngadama jina deriva ndazimai na lazima moka majina deriva iseu mwana jadi wao gani iseu mwana joka na kakuti ndani wao tikanane na iseu wali kuni awembe iseu mwana ifuga walina kito sa jimena akida iseu bila kwaka budula ana mangaso adali marembi umo mkari kazima jawu iseu arukonze misewu yose imene ili mndani ili mulilongwe ayike ngakhale gerevulo anthu magweru amene umatuza magweru akanakunguka anthu
mdogo yemwe ukachenjera manjamba ndani sise ndugu nango inaje naye ndo bingwa mtani nzima kama usemu mtendele nanga mwana watu waliwa sasa jina jije tena hoja ni tingo mkao wa sadaka iworo barini wapanda ntengo wamafoja wali makonkuno Isaya president wetu kufuna Isaya mukatenga president hoja za kulisa ntengo dula takulikani hasa kulisa ntengo dula wamajiba ngatoka wa muda banda muda anza kula ndugu maji ya masana mama wa majua Kibanga joka walima ndosa lima yomwe hata wadisa kuja pala mamawa sima masana mazua sanza jajani usima Nyabudi kibanga joka itakarepa ndiengo wabwina wamazina zosezo zituliseni maka mzofoja ama belesa juma malaimu hata kakomaso ena kunena zaka elekera ena kunena zamyala ena pida kujidiba kuna Ziwe kujipata sina mangine zaka 61 years komasa zaka 6 mfari pampando akaziwa lero kuti mwanaje wina sana kwa jiwe mfari pampando ndakanda kudasiri macho kulipa kuli anzanga ina sana panga wakana gari gosi komaso kabana mwina swena mwalowela soko mwako kukabeza kimabeta hafu beta hafu gongo ndukusazwa kudisa otoka beja kuila kunyika kubeta kujidira suna longosoki zibata ya kuibe mankala sio mulibe atulelelo ingolili kadola kifua kudwala samadende wabasi anawa azinono zinako dila basi la banado matendani wose banado zirwino Mbeleza president wamene mutengeo president wa 16 September bano mukonze mabizinesi amai komaswa jamada kumaswa Azibabolelano oyamba ife kumakoda kumapisa majumba mwazi mamboja mabila kwa jamba matauza imabeza muka 100 kati 100 wamalelano iko beza mwenjenga Nimazi wamwe ajudukumakula makula kimene tumuziwa ife nukanja baba matauza azibambo kunsinge kimene jisa la mtu mabogo ndinjela yalama mulimo kabelese ni chuma kuchogulu tuliabigile na presidenti kuli mwapunzisa waju kuziwa masamu ngakale kusofa sa kuziwa ngeanga kuziwa masamu kama kusofa sa kudani sa kuziwa abela zimene manena zinja ena tengangali manifesto yao alisangapele kama ndaka nyamada oswese yose ndiza ipasa ndalama masamu amena kunenayo amenesha kunenayo opuzisa jijewa sapuzisa masamu zirwino Ndupempeni bana mudilole ndazusa vice president akuno chikao chapakati kuti akuyakuleti munyadiyeni mwalipa sachino zobwira madera tikalisola nakumana kumusi ambuya unalisendi president Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.